Ya. Nyoe tapeugah lom wali pasék. Hana geutunai haji. Hana geutunai haji ayah. Padahai gobnyan ureuëng kaya. Ha. Hai na haji geujak tabong na. 24 thon teuk barô lewat. Ya. Padahai gobnyan ureuëng kaya. Mato geuh na, toko geuh na, tanoh blang luwah. Nyoe kan ureuëng kaya. Meunyoe haji ureuëng kaya, thon kureueng 800 manyam meuh. Dak inoe nan cit. Thon nyoe nyang taneuk jak nyang lagée jak jameun sikureueng 8 keudeh, kan thon nyoe leupah teuh. 100 manyam meuh padum 300 juta inoe. Atau kheun 290, ya. Sedangkan plus, 250, 270, hana meutrok pih 100 manyam meuh murah jinoe cit. Nyan, pakiban na taneuk peunikah aneuk, biasa hari nyang tabungan nyan, nyan haji ureuëng gasien. Rupa jak cok, meunyoe keu tanyoe ka jeuet keu ureuëng gasien, bék cok hak ureuëng gasien, jih cok hak ureuëng gasien. Tatabong silakan. Tapi untuk keu glah geutanyoe, toko teuh na, tanoh blang luwah, dumpeue sép. Cok 100 manyam meuh. Tanyoe tabiak. Takheun meuhai plus jinoe karena memandang pasaran jinoe. Padahai meunyoe plus janyoe sama ngon jameun. Sikureueng 8 keudeh 100 manyam meuh hana kureueng. Ya. Cuma jinoe hana filéh. Cuma meunyoe meunan, meunyoe geutanyoe ureuëng beurada, han jeuet preh berarti tabungan jih. Nyoe tapreh, tapeunikah nyoe, nyoe jadi han sah. Thon nyoe tapeunikah, thon nyoe meuninggal teuh. Nyoe bék, meunyoe geutanyoe ureuëng kaya, bék preh haji tabong. Tabong silakan, tapi geutanyoe nyang jak-jak keudroe, tajak keudroe teuh cok plus. Padahai meunyoe tacok ngon plus, thon nyoe tajak, thon nyoe leupah. 15 uroe teuk gohlom keureuja haji, tajak tabong ngon tasi. Nyan. Teuh soe ateueh ureuëng nyang kaya, nyang beurada. Kan le that mato geuh dumna yum jinoe dum. Toko pih meunyoe dumna le barang, dumna le toko, dumna tanoh blang. Sang meunyoe jinoe 100 manyam meuh. Ramé ureuëng na ék. Tapi ureuëng nyang ék lagée nyoe, nyoe bék geujak haji tabong jih. Maksud bék geujak, tabong silakan, tapi bék geupreh ngon jih. Sabab geutanyoe mampu meunoe. Ya, urusan pih hana brat. Ya, tajak u lhok bak Al-Ma'as nyan, atau bak Iskandaria, tacok u Banda Aceh. Le that nyan nyang cabang-cabang untuk kena plus. Hana sulet lé jinoe. Ya, nyan meunyoe tapeunikah aneuk teuh lam thon nyan. Hana tajak wajéb, padahai geutanyoe mampu. Nyan han sah nikah teuh. Nyoe nyang ka tapeunikah jameun, jih sah. Karena nyang teunyata pasék keu thon nyoe hana tajak. Jameun hana teunyata pasék sah. Jameun nyang ka tapeunikah, paki cit lôn ka kunikah nyoe aneuk lôn seukian, paki bak pulan nyang ka tujoh droe geupeunikah. Uroe jih nyang peunikah thon nyoe, thon nyoe geupeunikah, thon nyoe maté teuh. Nyan nyang han sah nikah. Ka teunyata pasék. Nyang laén hana sapeue pih. Hana teunyata pasék. Jadi nyang teunyata pasék kon thon nyoe hana tajak. Sedangkan gobnyan ureuëng kaya. Mampu geujak ngon nyang meunoe. Han geujak, geupeunikah aneuk thon nyoe, nyang pasék kira. Nyang ka geupeunikah aneuk na tujoh droe ka, hana sapeue pih. Hana reuloh jih, karena gohlom teunyata pasék. Barô kheun pasék kon thon nyoe hana geupeunikah aneuk, thon nyoe meuninggai. Berarti thon nyoe barô teunyata gobnyan pasék. Nyang ka awai hana teunyata pasék, hana sapeue pih. Ya, jadi nyang surah tapeunikah lom karena wali pasék meunoe. Ya. Jadi kan hana sulet cit, paki cit lôn kan Abu Tua lôn ka lheueh nikah lôn jameun. Hana sapeue pih. Nyang meudaleh nyang geupeunikah thôn nyoe. Ya. Meunikah jameun cit meuganyang golom na harta kadang, peue masalah tu mah. Dan na harta, jeuet tanggoh di. Thôn nyoe nyan baru. Thôn meuninggai. Baru teunyata pasék. Ata teupeugah nyan, bèk geujak susah ureueng nyang ka lheueh meunikah, pakri ya, Abu Tualon, geutanyoe ka limong aneuk tu. Ya, na susah. Jadi, nyang teunyata pasék thôn nyoe. Nyang meunikah ngon thôn nyoe nyan tajak ulang. Ya. Sabab bunoe kon wali pasék kheun. Ya. Jadi pasék nyoe lagèe peugah bunoe. Mana pasék lagèe Fir'aun nyang pasék cit. Pasék nyoe geuseumayang na neupeue na nyan maksiat mana nyoe pasék cit, tapi berbeda ngon pasék kafé. Jadi na le-le tingkat. Lagèe bunoe bak saksi, bak perawi hadis. Trok bak hana jaga muru'ah gobnyan pasék. Padahai itu nyang biasa pasaran. Meunyoe geutanyoe biasa pasaran. Ya. Boh miseue nyoe. Tu neujak ngon luwa panyang keutat lom geusok bajèe lom. Nyang kan buat that geutanyoe, meunyoe tanyoe cit bangga hana sapeue masalah. Tapi meunyoe ka tingkat ulama sufi, nyan tingkat perawi hadis, hana gèt lé. Pasék nyoe makna pasék hana jaga muru'ah. Ha, jadi kon beda pasék meunyoe meunan kafé pasék. Tinggai maksiat bunoe, ureueng peubuet maksiat pasék. Lagèe tinggai nikah bunoe. Nyoe meunyoe bak ulama sufi hana meujaga muru'ah nyan pasék. Padahai bak geutanyoe hana masalah, hana cacat. Ya, tapi bak ulama sufi tingkat perawi hadis nyan ka grab. Nyan bab dhaif hadis.